Tanchin Hoih Matthai gelh, Matthai bung 1. Jesu Khrist suangtute. Abraham tapa, David tapa, Jesu Khrist khangthubu. Abraham in Isaak a suang a, Isaak in Jakob a suang a, Jakob in Judas leh a unaute a suang hi. Judas in Tamar apan Perez leh Zerah a suang a, Perez in Erom a suang a, Erom in Aram a suang hi. Aram in Abinadab a suang a, Abinadab in Nahshon a suang a, Nahshon in Salmon a suang hi. Salmon in Rahab apan Boaz a suang a, Boaz in Ruth apan Obed a suang a, Obed in Jesse a suang hi. Jesse in kumpipa David a suang a, kumpipa David in Uria zi apan Solomon a suang hi. Solomon in Rehoboam a suang a, Rehoboam in Abijah a suang a, Abijah in Asa a suang hi. Asa in Jehoshaphat a suang a, Jehoshaphat in Joram a suang a, Joram in Uzia a suang hi. Uzia in Jotham a suang a, Jotham in Ahaz a suang a, Ahaz in Hezekiel a suang hi. Hezekia in Manasseh a suang a, Manasseh in Amon a suang a, Amon in Josia a suang hi. Babulon sal a a pi lai un Josia in Jekonia leh a unaute a suang hi. Huan Babulon sal a a pi nung un Jekonia in Salathiel a suang a, Salathiel in Zerubbabel a suang hi. Zerubbabel in Ayub a suang a, Ayub in Eliakim a suang a, Eliakim in Azor a suang a, Azor in Zadok a suang a, Zadok in Akim a suang a, Akim in Eliud a suang hi. Eliud in Eleazar a suang a, Eleazar in Matthan a suang a, Matthan in Jakob a suang hi. Jakob in Joseph, Mari pasal a suang a, huai Mari laka Jesu Khrist a hong piangta hi. Huchiin suan tengteng Abraham apan David tan suan 14 ahi a, David apan Babulon a sal a pi ahih tan un suan 14 ahi a, Babulon a sal a a pi ahih ua pan Khrist tan suan 14 ahi. Jesu Khrist pianna. Jesu Khrist hong pian dan hichibang ahi. A nu Mari leh Joseph a kikham lai ua a omkhawm ma un Kha Siangthou in a gaisak chih a theita uhi. Huchiin a pasal Joseph mi diktat ahi a, amah a daisak a ut kei a, a gukin tawpsan a tum hi. Himahleh huai thute a ngaihtuah laiin, ngaiin, a mangin a kiangah a Toupa angel a hong kilak a, Joseph, nang David tapa, na zi Mari neih lau ken, a naupai Kha Siangthou akipan ahi. Tapa a nei dia, a min dingin Jesu na sa ding, aman a mite a khelhna ua kipan a hotdam ding ziakin, a chi hi. Toupan zawlnei kam a, ngaiin, naungek siangthou a gai dia, tapa a nei dia, a min Immanuel a sa ding uh, chi a a gen a hong tun theihna dingin huai tengteng a hong om hi. Huai tuh i kiang uah Pathian a om chihna ahi. Huchiin Joseph ihmu a thoukhia a, Toupa angel in a kianga thu a piak bangin a hih a, a zi a neita hi. Himahleh tapa a neih masiah a kithuahpih kei, huan a min Jesu a sata hi.